Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. Sifarid ghairit tabib wa kana mimman yuqtada bihi wa kana makinan fil ma'rifah. Bahwa kita itu menguya penyakit kita itu bukan kepada orang nang mengobati kada, tetapi kepada orang nang arif billah, menguya kepada orang nang soleh. Ada orang soleh mau obati orang kan bisa juainya, tapi soleh ya kan. Orang soleh itu nang kayak apa garangnya. Orang soleh itu gawiannya dua, pertama wajib, kedua sunat. Itu aja gawiannya. Orang soleh dah nang wajib nang sunat, nang wajib nang sunat, nang wajib nang sunat. Itu aja gawiannya soleh dah orang itu tak. Biar ngarannya misalnya anang dahan, ngarannya tak anang dahan, ngarannya, tapi orangnya gawiannya nang wajib sunat, wajib sunat, wajib sunat, soleh tak orang itu tak. Lalu kita sakit kepala, bapak dah helon sedin, ulun pun sakit kepala. Napa tujuan? Pak arada min dzikrihi an yuta'allama min husnul sabri fil marad. Lajari pangulun di mapa supaya kawa sabar. Sebab pian orang arif, orang soleh, ya kan? Tahu benar nangaran sabar, jadi ulun hendak belajar sabar nah. Bapak dalon pian nah ulun garing nah di mapa supaya ulun sabar. Nah ini tujuan yang kedua daripada menguya penyakit lawan orang lain, nang lain dari dokter. Kalau lawan dokter tadi hendak mengobati. Lalu kepada orang soleh, napa hendak belajar macam apa supaya kawa sabar. Bal husnu syukri, malahan yang ditakunakan itu macam apa supaya ulun kawa syukur. Inya orang dapat bala itu ada dua, ada nang sabar, ada nang syukur. Nang syukur itu tinggi daripada nang sabar. Sebab syukur ini sifat orang surga. Wa qalul hamdulillah alladzi sadaqana wa'dah wa qalu alhamdulillah alladzi adzaba 'annal hazan. Jadi antara sabar lawan syukur lebih tinggi syukur. Kalau orang dapat bala bersifat syukur lawan Tuhan, dapat bala syukur, maka orang itu imannya tinggi daripada nang dapat bala sabar. Macam apa supaya inya dapat syukur? Itu pang tadi bala itu turun kepada 4 golongan. Golongan pertama nabi, golongan kedua wali, golongan ketiga kafir. Orang beriman biasa, mento. Orang beriman biasa, artinya bukan nabi, bukan wali. Golongan keempat kafir lawan munafik. Ini segolongan aja. Apabila orang nabi dapat bala, sakit kepala misalnya, maka meninggikan pangkat iman sidin, karena sidin kada berdosa. Apabila wali nang dapat penyakit, misalnya kepala sakit, itu pun sama lawan nabi juga, meninggikan derajat, sebab orang wali itu mahfuz. Kalau orang beriman biasa, nabi kada, wali kada dapat bala, maka itu membersihkan dosanya, menyucikan dosanya, menghilangkan dosanya. Bagus kada? Nah ini jalan supaya syukur.
Syukur ada orang yang membarasiakan aku. Coba ya kanya kada dibarasiakan orang, tetap rigatnya. Adapun orang kafir dan munafik apabila sakit kepala, itu yang disebut azab. Yang disebut apa? Azab. Jadi apabila datang musibah krisis misalnya, lalu kita berpadah-padah bahwa Indonesia dapat bala, maka itu berucap salah. Nang kena balan itu orang kafir, orang munafik. Lamun nang kena krisis itu orangnya orang beriman, itu ngarannya membarasiakan dosa. Ada bala lain bala itu dalam Quran ada balaan hasanan, naatnya ada hasanan tuh, ada hasanan itu. Jadi kada bala lagi ngarannya itu hasanan, bagus itu bagus. Nah disinilah duduknya supaya syukur. Ujarnya orang beriman, lamun aku nih dapat bala nang kayak ini, orang wali dapat bala lebih banyak, lebih besar dari aku. Jadi aku nih enteng aja, sebab aku orang awam. Ujar orang wali, aku nih dapat bala sedikit, tak banyak nabi. Aku dapat bala halus tagonol nabi, sebab aku bukan nabi. Ujar nabi panang kayak apa? Aku dapat bala. Ya kah? Ini bagus, kenapa? Karena aku sudah mati terdahulu. Terserah lawan nang hidup wal hayyu. Masing-masing iman dan ma'rifat orang tadi, makomnya tadi. Lamun orang kafir itu nang lalu mencari tali, bergantung limbah dapat bala. Lalu bi an yuzhira annahu yara annal marad nikmatun. Ya kan? Ia itu menyatakan penyakitnya lawan orang soleh supaya inya kawa syukur, supaya inya kawa memantapakan bahwa nang ini adalah nikmat. Jadi bukannya bala. Napa ayat Qur'annya? Alam tarau annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa hiya sihhatun wa batinah wa hiya al-amrad. Tafsirnya, nikmat Tuhan itu sempurna kepada kita orang beriman. Nikmat nang nampak seperti sehat, nikmat nang kada nampak seperti garing. Jadi garing itu nikmat jua, cuma tada tersembunyinya. Jadi ngalir lalu nya tersembunyi tadi pang. Tapi mungkin sudah kararancakan garing, nyaman aja syukurnya itu, nyaman aja, nya sudah kata tuhukan. Sudah tuhuk, latihannya sudah tuhuk, mulai lagi halus. Nangaran kada memakan kambing hidup, mulai lagi halus. Jadi sampai ke Tuhan ini, ayo jas itu orang pinarami mana makan kambing hidup, sorokkan. Sudah tak biasa, angka itu tak biasa. Arti tak biasa tak hukum adat. Datang di mana negara hukum adat tuh datang di Tuhan juga pulang. Iya kalau jangan kada ingat tak, hukum adat tuh datang di mana negara pulang. Bukan adat itu nang jadi Allah Taala kada. Itu datang di Tuhan juga pulang si adat itu.
Kemudian fayaskuru 'alaiha fayatahaddatsu bi kama yatahaddatsu bin ni'am. Qala Hasanul Basri idza hamidal maridullah ta'ala wa syakarahu tsumma dzakara aja'u lam yakun dzalika syaqwa. Apabila kita dulu ingat bahwa penyakit ini nikmat dari Allah, lalu kita gembira hati, lalu memender lawan orang, maka itu ngarannya bukan mengadu-ngadu. Nah, jelas saja kan? Nomor 3 daripada tujuan menguya musibah. As-salis ayyudhira bidzalika ajzahu wa iftiqarahu ila Allah Ta'ala. Bahwasanya ia menampakkan nang dirinya itu kada bada ya upah ya. Itu menguya penyakit itu menyatakan aku kada badaya upaya. Macam apa jar penjelasannya? Nah, adakah manusia nang hendak sakit adakah? Ada. Ya kan? Datang sakit, awalnya ditolak, kada. Berarti di situ kita kada badaya. Menolak penyakit itu kada badaya kita. Jadi manguyanya ini manguya nang unda kada badaya. Apabila sampai takdir mesti kan kena. Ada kisah bahari tak kejadian tak 17 Agustus orang nang seluruh Martapura inya kepalanya anu kuntau inya. Begitu lalu 17 Agustus itu berkumpulan ini kan ulun-ulun ujarnya siapa yang hadir nih nang wani maju menampar unda kan anak aja apa keluar kan anak ketamparnya kena. Napa jawabannya si guru kuntau tadi unda lengah. Nah jadi apabila lengah iya sudah ujar orang bahari hilap mata bangkak kepala. Nah inggan 3 itu tah nang boleh kita menguya, artinya napa-napa bala kita menguya. Pertama menguyanya tadi kepada dokter dengan niat minta obat yakan. Nang kedua menguya kepada orang soleh dengan niat hendak belajar di mapa supaya kawa menyukurinya. Nah sebab ini adalah bala nikmat. Nang ketiga bahwasanya memadahkan bahwa walau jago kayak apapun apabila sudah Tuhan mentakdirkan manggah tetap manggah juga. Iyalah. Mun bahari bilang hi aja. Mangkat gula bilang 45 karung. Nang waya ini 1 kilo kada kawala gi. Kenapa jawabannya? Hamba. Hendak menampayakan kalamahan sorong. Lawan siapa? Kita pendari tadi menyatakan bahwa kita ini kada badaya juga. Hendaknya juga sehat. Tapi namun kada badaya tetap tamanang Allah Ta'ala juga. Nah 3 macam ini aja niatan yang dibolehkan oleh agama untuk kita menyatakan akan segala bala musibah. Lain dari 3 itu kada boleh. Wallahu subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan baca wali di dalam cinta kepada Allah. Ini sangat penting. Yang kedua membicarakan sifat rindu hati kepada Allah. Yang ketiga membicarakan sifat jinak hati dengan Allah. Jinak, tahu aja Allah jinak, kada liar kita. Waridho dan masalah ridho dengan Allah. Ini adalah tulisan yang ke-6 daripada separapat daripada yang diisi dengan sifat-sifat yang menyelamatkan
dari kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya dibagi 4. Seperempat terakhir berisi diantaranya adalah Kitabul Mahabbah. Ini isinya. Juz yang keempat. Bismillahirrahmanirrahim. Semua kitab yang diturunkan Allah dari hadratnya ke dunia ini isinya untuk kemaslahatan umat. Lain tidak ada. Seluruh kitab yang diturunkan Allah dari hadratnya ke dunia ini dimulai dengan perkataan Bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Tidak ada dimulai dengan sifat yang lain dari Rahman dan Rahim. Maka di dalam tafsir isyarat Bismillahirrahmanirrahim, semua adalah dengan Allah. Yang terjadi dengan Allah, yang tiada terjadi dengan Allah. Allah itu mencurahkan rahmat yang paling besar. Siapa maksudnya rahmat yang paling besar? Junjungan kita, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dimaksud dengan rahmat yang paling besar. Didukung oleh ayat Quran, wa rahmati wasi'at kulla syai'. Rahmatku yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasi'at kulla syai', paluas-luasnya. Dan Nur Muhammad ini disebut sebesar-besar rahmat karena ia adalah permulaan daripada makhluk. Makhluk yang lainnya semuanya terbit daripada Nur Muhammad itu. Dengan dalil hadis qudsi, inna rahmati sabaqat ghadabi. Inna rahmati, bahwa rahmatku ya Tuhan, sabaqat, mendahului, ghadabi akan ghadabku. Jadi ujar Syekh Hasan Masad, maknanya sabab inna rahmati di situ bahwasanya Nur Muhammad SAW sabaqat, pendahulunya daripada seluruh makhluk. Nah, oleh sebab itu di dalam Ar-Rahman di sini keluarnya Nur Muhammad SAW. Jadi Nur Muhammad ini awal makhluk dan paling besar daripada rahmat. Untuk siapa Nur Muhammad ini? Nah, untuk alam semesta. Bukan untuk orang Islam aja kada. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bukan lil mu'minin wal muslimin faqat, bukan, kepada alam semesta. Napa artinya rahmatan lil alamin? Artinya wujudnya alam semesta terbit daripada Nur Muhammad SAW ini. Disinilah yang dikatakan Habib Ali Sahibil Maulid, wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin fima hadatha wa ma taqadam. Dari Nur Muhammad itulah terpancar-pancar makhluk seluruhnya, baik makhluk yang dahulu, baik makhluk yang akan datang. Jadi istilahnya Nur Muhammad ini panuhannya daripada makhluk Allah. Dari situlah timbulnya makhluk yang lain. Atau dengan kata yang paling ringkas, yang lain dari Nur Muhammad ini satu juzuk daripada Nur Muhammad itu. Bukan satu potong. Kalau satu potong itu putus. Kalau satu juzuk itu tetap ittisal, berair. Bukan inqisal dan inqita', tidak. Kemudian Ar-Rahim, Tuhan yang memberikan rahmat yang kecil-kecil. Apa yang kecil? Yang lain dari Nur Muhammad.
Itu semua kecil. Nah, nang besarnya dibariakan, nang halusnya dibariakan juga. Kalau kita mau mahayati masalah makna Rahman Rahim, insya Allah kita tidak ada lagi dapat waswasil khannas, yaitu pusang, sakit hati, atau sedih, kada ada lagi. Walaupun kita ini kadang menjadi orang berpangkat, walaupun kadang menjadi orang sugih, walau kadang menjadi orang nang sehat bugar, walau kadang menjadi orang nang baik rupa, walau keturunan orang nang basaum ayam meja, tapi kita ini mendapat dua rahmat, nang ganal dapat, nang halus dapat. Insya Allah kita itu akan mendekat hati kepada yang memberi dua rahmat itu, yaitu Allah nang tadi, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Nah, oleh sebab itu, bagi orang yang sudah yakin bahwa Tuhan itu memberinya rahmat nang gonol ditambah nang halus, sambungan Fatihah, alhamdulillah. Artinya hati kada ada lain daripada syukur. Biar garing tetap syukur juga. Kada berduit syukur juga. Kematian syukur juga. Ampih jadi gubernur syukur juga. Ampih jadi bupati syukur juga. Kadang mengadakan demo sudah ampih. Kada ada masalah demo-demoan. Kalau orang sudah bujur-bujur dapat mahayati nang bahwa sorong ini diberi Tuhan masing-masing rahmat gona, rahmat halus. Nah, apalagi? Alhamdulillah. Lihat sambungannya, alhamdulillah. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalud du'ai alhamdulillah. Doa yang paling afdal, arti afdal itu afdalu sawaban, yang paling banyak pahala. Arti banyak pahala yaitu paling menghampirkan kepada Allah. Jadi amalan yang paling menghampirkan kepada Allah diantaranya alhamdulillah. Alhamdulillah itu afdalud doa, doa yang paling afdal. Mun pinanya alhamdulillah itu kada berdoa lah. Mun pinanya berdoa itu meminta, padahal alhamdulillah itu doa yang paling afdal, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alladzi nazzaha qulub awliyaihi 'anil iltifat ila zukhrufid dunya wa nadratihi. Allah Ta'ala itulah yang selalu membersihkan ia akan pikiran-pikiran wali-walinya daripada menengok kepada perhiasan dunia ini. Jadi seluruh wali-wali lamun dibelah hati sidin, kada ada sekali di dalam hati sidin itu melihati keelokan dunia ini. Mata hatinya wali-wali kada melihati keelokan dunia. Lalu ada pertanyaan, apakah mata hati mereka itu kada melihat keelokan dunia? Bukan. Macam apa jalannya? Melihat akan keelokan dunia, tapi kada melihat. Nah, ini kan ini sulit nih. Melihat akan keelokan dunia, tapi kada menoleh di mata. Maksudnya, melihat akan keelokan dunia ini adalah sebagai bukti sifat jamal Allah Ta'ala. Jadi wali-wali itu melihat akan keelokan dunia, apapun itu ujar wali-wali keelokan Allah.
bukan keelokan dunia. Karena dunia ini tidak ada bisi keelokan. Nang ada bisi keelokan Allah. Tapi Allah Ta'ala tajalli kepada dunia ini dengan jamalnya, maka si dunia ini kelihatannya menarik. Padahal yang menarik itu bukan dunia. Zat nang ba tajalli, nang ba nampak ke situ itu tadi, nang menyorot ke situ tadi. Paham? Kalau Allah tajalli kepada muha seseorang dengan jamal, maka muha orang itu menarik. Ujar bahasa hulu sungai, bungas teh. Kenapa jadi bungas? Karena Tuhan tajalli dengan jamalnya. Pak daring 3 bulan beheraan ulang dapat kacacar, ampih tajalli Tuhan dengan jamalnya pada menjadi bungis, pada bungas lagi. Nah itu baju rahat Tuhan tajalli dengan jamalnya, ya Allah dilihat bagus benar. Mbahnya sudah dipakai 4, 5, 6 kali, buruk. Nah ampih tajalli Tuhan dengan jamal ke baju situ tak. Mbah napa pulang waktu buruk baju tadi, waktu rupa tadi sudah kada bagus lagi, tajalli apa pulang di situ, itu kena. Sebab ini kita membicarakan masalah mahabbah. Jangan kita membicarakan yang lain yang dicampur dulu. Kalau kita kada cukup kantongnya, jelas saudara-saudara kita. Allah Ta'ala membersihkan pikiran dan hati wali-walinya kada menoleh kepada keelokan dunia, semata-mata dunia yang elok, tetapi mereka memandang keelokan Allah yang ada di dunia sini. Oleh sebab itu Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani sugih daripada raja di zaman itu. Sampai raja itu supen lawan sidin. Raja memberi amas sekadut lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sidin kada menerima, bakat tarasan terima aja pun. Ulun memberi ikhlas. Dikacak sidin bungkusannya itu, mbah dikacak sidin mencocor darah. Ujar sidin, ini lain duit, ini darah rakyat, ini hak orang banyak yang ambil ini. Nah, lihat buktinya. Ujar ajudan Syekh Abdul Qadir Jilani, ya kada aku ingat bahwa Abdul Qadir Jilani cucu Rasulullah, aku biarkan darah itu sampai meleleh ke baju sidin. Cuma karena sidin ini cucu Rasulullah, aku pertahankan jangan sampai darah itu kena ke awak cucu Rasulullah itu. Jadi jangan diartikan bahwa wali-wali itu kada melihat lalu lawan dunia. Betilanjangnya lah. Mbah, tapi itu kan baju, tapi baju kopiah dunia Allah. Habib Abdullah Idrus tunggangan sidin aja kalah tunggangan raja. Tunggangan itu koreta. Koreta Habib Abdullah Idrus lebih bagus daripada koreta raja di zaman itu. Makanan-makanan di rumah sidin lebih nyaman, lebih lezat daripada makanan di rumah raja. Kenapa? Karena sidin memandang akan keelokan Allah, bukan keelokan dunia. Ada sebab Tuhan tajalli ke situ. Ini yang dimaksud oleh Habib Ali, ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib. Marhaban ahlan wa sahlan bika ya khairal habaib. Wa nadratihi atap kepada zukhrufi dan zinatihi, artinya perhiasan dunia ini. Ya kan?
Jadi wali-wali itu kada melihati mata hatinya kepada perhiasan dunia, tetapi nang dilihatinya keelokan Allah nang ada di perhiasan dunia itu. Ditambah lagi ayat Quran sebagai keyakinan kita menambahi bahwasanya wali-wali itu memandang keelokan Allah, bukan memandang keelokan dunia. Ayat qul man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi wat thayyibati minar rizq. Ayat lain lagi ada khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Berapa dalil